Bonsoir à tous. Aujourd'hui, nous sommes le 9 avril 2021. Cela fait donc 200 ans que Charles Baudelaire est né, car il est né le 9 avril 1821 à Paris. Si vous ne connaissez pas Baudelaire, eh bien, il s'agit d'un grand poète, faisant partie d'un mouvement littéraire appelé le symbolisme. J'ai choisi de lui rendre hommage via 5 poèmes. L'invitation en voyage, À une passante, tous deux présents dans le recueil des Fleurs du Mal. Le Confiteor de l'artiste, dans le recueil Le Spleen de Paris. Le Monstre, dans le recueil Les Épaves. Et enfin, un poème indépendant, Je n'ai pas pour maîtresse une lionne illustre. Pourquoi les avoir choisis ? Tout simplement parce que je les trouve beaux et que je les aime bien. Ce qui, il faut le dire, est une bonne raison en soi. Même si j'avoue avoir un lien particulier avec l'invitation au voyage et À une passante, car j'ai été interrogé dessus sous forme de dossier au bac de français, et j'ai eu 39 sur 40, alors je pense m'en être relativement bien sorti. Je vous laisse donc à la lecture de ces poèmes. Bonne écoute. L'invitation au voyage. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble. Aimer à loisir, aimer et mourir, au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés, pour mon esprit ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre, les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait, à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux, dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. À une passante. La rue assourdissante autour de moi hurlait, longue, mince, en grand deuil, douleur majestueuse. Une femme passa d'une main fastueuse, soulevant, balançant le feston et l'ourlet. Agile et noble avec sa jambe de statue. Moi je buvais, crispé comme un extravagant. Dans son œil, ciel livide, où germe l'ouragan, la douceur qui fascine et le plaisir qui tue. Un éclair, puis la nuit, fugitive beauté, dont le regard m'a fait soudainement renaître, ne te verrai-je plus que dans l'éternité ? Ailleurs, bien loin d'ici, trop tard, jamais peut-être, car j'ignore où tu fuis, tu ne sais où je vais, ô toi que j'eusse aimé, ô toi qui le savais. Le Confiteor de l'artiste. Que les fins de journée d'automne sont pénétrantes. Ah ! Pénétrantes jusqu'à la douleur, car il est de certaines sensations délicieuses dont le vague n'exclut pas l'intensité, et il n'est pas de pointe plus acérée que celle de l'infini. Grand délice que celui de noyer son regard dans l'immensité du ciel et de la mer. Solitude, silence, incomparable chasteté de l'azur, une petite voile frissonnante à l'horizon, et qui par sa petitesse et son isolement imite mon irrémédiable existence. Mélodie monotone de la houle, toutes ces choses pensent par moi, ou je pense par elles, car dans la grandeur de la rêverie, le moi se perd vite. Elles pensent, dis-je, mais musicalement et pittoresquement, sans argutie, sans syllogisme, sans déduction. Toutefois, ces pensées qu'elles sortent de moi ou s'élancent des choses deviennent bientôt trop intenses. L'énergie dans la volupté crée un malaise et une souffrance positive. Mes nerfs, trop tendus, ne donnent plus que des vibrations criardes et douloureuses. Et maintenant, la profondeur du ciel me consterne, sa limpidité m'exaspère. L'insensibilité de la mer, l'immuabilité du spectacle me révoltent. Ah ! Faut-il éternellement souffrir ou fuir éternellement le beau ?
Nature, enchanteresse, sans pitié, rivale toujours victorieuse, laisse-moi. Cesse de tenter mes désirs et mon orgueil. L'étude du beau est un duel où l'artiste crie de frayeur avant d'être vaincu. Le monstre. Tu n'es certes pas, ma très chère, ce que Veuillot nomme un tendron. Le jeu, l'amour, la bonne chair bouillonnent en toi, vieux chaudron. Tu n'es plus fraîche, ma très chère, ma vieille infante, et cependant, tes caravanes insensées t'ont donné ce lustre abondant. Des choses qui sont très usées, mais qui séduisent cependant. Je ne trouve pas monotone la verdure de tes 40 ans. Je préfère tes fruits, automne, aux fleurs banales du printemps. Non, tu n'es jamais monotone. Ta carcasse a des agréments et des grâces particulières. Je trouve d'étranges piments dans le creux de tes deux salières. Ta carcasse a des agréments. Nargue des amants ridicules, du melon et du giromon. Je préfère tes clavicules à celles du roi Salomon, et je plains ces gens ridicules. Tes cheveux, comme un casque bleu, ombragent ton front de guerrière, qui ne pense et rougit que peu, et puis se sauve par derrière, comme les crins d'un casque bleu. Tes yeux qui semblent de la boue, où scintille quelque fanal, ravivés au phare de ta joue, lancent un éclair infernal. Tes yeux sont noirs comme la boue. Par sa luxure et son dédain, ta lèvre amère nous provoque. Cette lèvre, c'est un Éden, qui nous attire et qui nous choque. Quelle luxure et quel dédain! Ta jambe musculeuse et sèche sait gravir au haut des volcans, et malgré la neige et la dèche, danser les plus fougueux cancans. Ta jambe est musculeuse et sèche. Ta peau brûlante et sans douceur, comme celle des vieux gendarmes, ne connaît pas plus la sueur que ton œil ne connaît les larmes, et pourtant elle a sa douceur. Sotte, tu t'en vas droit au diable, volontiers j'irai avec toi, si cette vitesse effroyable ne me causait pas quelques émois. Va-t'en donc toute seule au diable. Mon rein, mon poumon, mon jarret ne me laissent plus rendre hommage à ce seigneur comme il faudrait. Hélas, c'est vraiment bien dommage, disent mon rein et mon jarret. Oh, très sincèrement je souffre de ne pas aller au sabbat, pour voir quand il pète du soufre, comment tu lui baises son cas. Oh, très sincèrement je souffre. Je suis diablement affligé de ne pas être ta torchère, et de te demander congé, flambeau d'enfer. Juge ma chère combien je dois être affligé, puisque depuis longtemps je t'aime, étant très logique, en effet, voulant du mal chercher la crème, et n'aimer qu'un monstre parfait. Vraiment oui, vieux monstre, je t'aime. Je n'ai pas pour maîtresse une lionne illustre. Je n'ai pas pour maîtresse une lionne illustre, la gueuse de mon âme emprunte tout son lustre. Invisible au regard de l'univers moqueur, sa beauté ne fleurit que dans mon triste cœur. Pour avoir des souliers, elle a vendu son âme, mais le bon Dieu rirait si près de cette infâme. Je tranchais du tartuffe et singeais la hauteur, moi qui vends ma pensée et qui veux être auteur. Vice beaucoup plus grave, elle porte perruque. Tous ses beaux cheveux noirs ont fui sa blanche nuque, ce qui n'empêche pas les baisers amoureux de pleuvoir sur son front, plus pelé qu'un lépreux. Elle louche, et l'effet de ce regard étrange qu'ombrage des cils noirs plus longs que ceux d'un ange, est tel que tous les yeux, pour qui l'on s'est damné, ne valent pas pour moi son œil juif et cerné. Elle n'a que 20 ans, la gorge déjà basse, pend de chaque côté comme une calebasse, et pourtant, me traînant chaque nuit sur son corps, ainsi qu'un nouveau-né, je la tête et la mort. Et bien qu'elle n'ait pas souvent, même une obole, pour se frotter la chair et pour soindre l'épaule, je la lèche en silence avec plus de ferveur que Madeleine en feu les 2 pieds du Sauveur. La pauvre créature, au plaisir essoufflé, a de rauques hoquets la poitrine gonflée, et je devine au bruit de son souffle brutal qu'elle a souvent mordu le pain de l'hôpital. Ses grands yeux inquiets, durant la nuit cruelle, croient voir 2 autres yeux au fond de la ruelle, car ayant trop ouvert son cœur à tout venant, elle a peur sans lumière et croit aux revenants.
Ce qui fait que de suif, elle use plus de livres qu'un vieux savant couché jour et nuit sur ses livres. Elle redoute bien moins la faim et ses tourments que l'apparition de ses défunts amants. Si vous la rencontrez, bizarrement parée, se faufilant au coin d'une rue égarée, et la tête et l'œil bas comme un pigeon blessé, traînant dans les ruisseaux un talon déchaussé. Messieurs, ne crachez pas de jurons ni d'ordures au visage fardé de cette pauvre impure, que déesse famine a par un soir d'hiver contrainte à relever ses jupons en plein air. Cette bohème-là, c'est mon tout, ma richesse, ma perle, mon bijou, ma reine, ma duchesse, celle qui m'a bercé sur son giron vainqueur, et qui dans ses deux mains a réchauffé mon cœur. Et voilà, c'est terminé. À travers ces 5 poèmes, nous avons vu un aperçu de l'univers de Baudelaire, car oui, c'est un univers. Certains le détestent, certains ne ressentent rien, d'autres, comme moi, sont emportés par les mots qu'emploie le poète. J'espère que vous êtes aussi dans cette catégorie-là, et je vous dis à la prochaine fois pour une nouvelle histoire. Écoute un peu ton cœur, il t'apprend la tendresse. Que désire ton âme, de la délicatesse. Dieu a créé l'amour au jour du 7e jour. Un amour si fragile, fabriqué en argile. C'est dit dans l'évangile. Retrouve dans ta tête ton âme de poète. Souviens-toi comme t'es chouette, le parfum des violettes, un chant de pâquerette. Suis-moi là, tous les corps et beauté, luxe, calme et volupté. Redonne un sens à ta vie, en y mettant de l'amour. Et si, poésie, poésie, poésie. Laisse battre ton cœur, il t'apprend la sagesse. Laisse parler ton âme, elle désire des caresses. Dieu a voulu t'aimer, c'est pour ça qu'il t'a fait. Avec de la tendresse, ça c'est pas les foutaises, c'est dit dans la Genèse. Tu as besoin d'azur, de grands larges et d'air pur. Alors fuis la menace, des phénomènes de masse, des cris de populace. Suis-moi là, tous les corps de beauté, luxe et volupté. Redonne un sens à ta vie, en y mettant